guys, ndiyocela ujanjiswa kwamakhelwane because ndiya etawuni asinambani thina, uphelile izinto zikaJanuary sana, uphelile umbani. Hey serious, Ninani, I never thought I'd reach 500 subscribers. I started this channel with my phone in my heart. 500 subs, Ninani, oh, 200 might seem small, but this is what I can give for now. And we are all deserving, guys. Your comments, Ninani, yo, you choose your comments. But I am forced to choose only one, guys. Ever the 200 rands. My sacrifices suka enhlizweni yami, guys. I was like, give away 200 rands no matter she can get twamna anangxaki. The unemployed the broke for now, but I was like, God, this is the money that I want to give for a giveaway. Yeah, so again, this stick up with promise. One thing about me, I'm not gonna pinch and basic in. Yeah, smell is tembiso. Nongeli Nandi, and your comments are almost the same. But the winner is Lethabo Tuku. Lethabo, please email me okanye on the text on Instagram or on TikTok. Whatever you choose, that is gonna be okay with you. And even when I started this channel, guys, I know content is cringe. It's still cringe nagok. But ndilapha ngoku ndikesi stage life ndikesi stage soba cringe like yonke loo nto kubona. But you guys chose to stay, chose to subscribe, you chose to love me and support me. Yabo even nale ntloko nganijonge i-whole of iqhuba inyanga yesibini ngoku because anamali. Ndisesezantsi and xa usezantsi funeka uvume xa uphantsi. Ndisesezantsi andibhilive ke zoba ii-breaks zihlala 2 weeks nontoni isiyenza eso stage. Yabo izinto zam nje hlangahlange nale ndlu yasekhaya. Indijoka unetha ivele ivuze. Ibe nee-tears of joy. Eyibona nje loo nto. Guys, ndikwi-era yam yofuna utyala, phofu ndiqhelile utyala ne. I love planting. Ndifuna utyala, but ke ngoku andifuni iihagu zingene phayana, iihagu zelala yabo, because iihagu ziyangena noba icingo lakho ngaqina njani. Xa zisencinci zingena phaa enethini okanye ziphakamise inethi. So zobiya ngezitena and ke ngoku phaa egadini akulinywanga. Yonke ilala ilinywanga ngunyaka kanophakathi, kanonqawusa. So ndizobiya ngezitena, zothutha izitena ke. After that ndihlakule ndifake umgquba, then tyale, watch and see. Nazi ezi zozithutha ke guys, if azoneli zothatha ezinye phaa efletini zokwenza into esisquare noba kulapha le ndawo ndiqonde ihlakule ndenze umkhubelo, ayaqonda. Nantsi ndizamayo, yabo ndizoqhubela apha, then apha nesiyezi ndizobeka i-ceiling board. Guys, sendimane ndithutha phaa segeyithini.
apha because i-wheelbarrow yam ibafunyanwa ne-accident phaa because yehlala ndawo and ke yona ilayishe kakhulu ivele ke ngoku iwe ndiyasindwa so ndithatha ngezandla ncaba ndatshintsha ne-apha ndanxiba iskirt because yeyi ndiyatyiwa bushushu. My God did not fail. Hey! I'll be singing, oh, that's the story I'll tell. Hey! After this storm, you'll be singing, oh, I know it is well. Ndenza le nto ndaqhubela apha olalo today yonke le nto traffic athi khandihlambe sabe ndineyifi ndidinwe andinamandla izandla zam zinekonsi yho. Guys, ndidicide uba mandimane ndibadrayiva xa beye esikolweni but ndizojika halfway so that ndizoba used to drive ndiziphumele igaraji first time ndaziphumela thula ndithe ngoku umntu omama ndime ngasegeyithini ave yacima salima ndinyathele iibreksi zodwa kaloku ndizomaphi guys hayi ke ndiya le kazalala lingaphesheya ngaba ke ngo-10 bandimshe xa ufuna ufunda into kaloku you sacrifice yabo ncameke ngenye and iwalk naye ndibapositive ngumntu opositive ke mna ke so iwalk le ihamba injena it's part of exercise you know yabo naku ngasemlanjeni phofu mna ndiyale phesheya phaa ale. This is my testimony, guys. Do you listen to Maverick City? Oh, I love that group. Hey, Maverick City, Hillsong worship. Ikhona nenye ke ndibuyilibala yo. Bayawuphilisa umoya wam. Wala. Kunjani sisi? Yaphila makhona njalo. Yakhona ubuye phi? Then khabe umama. Ayisala ulaphathela. Ulimile sizawuzawutya phaa kuye laa mbona omtsha. Hayi ulaphathela. Sowuhlasele elikhula ngo. Yho uphi umama sendlini? Oh, hayi sizawutya phaa kuwe lo mbona omtsha. Awunombona? Ungcono nje wakho sowuphumile. Hayi, ayilothenga. Yho umadala khona alimayo njena namhlanje. Umadala khona alimayo njena namhlanje. Hayi kodwa kwabona baza umuntu mbona omtsha. Lo ubulela ilanga lo. Oh, Owethu ubulela ilanga. Simlime kuqala. Ewe. Ukhala kusiza. Yho unyamezele qha. Lava mama undibulisayo phaa. For sure uphofu ndimone ngayindlela ndijonge ngayo. She's like ubona nto yazi ngabantu baselalini nomgosi. So uyazibuza uba lo mntana wasindiswa wajika out because nomcimbi ufumana out yena ngamaxesha abantu ubuye be-outweni. Ngoku kusesekuseni njengoba sendikhushukhushuza ndivela kumhlaba ongentla lelilali apha ngoJanuwari khona bazama ulima kuloo tazi and ziyabasokolisa bendibabona ngoba bendisesekhaya ziba nezisilo zankabi. Ingabi kaloku after 8 days hayi sisokolisa kakhulu. Hayi ndiyafunda mna sabe ndizojika fesithubeni. Jongenemba hayi zithi angitsheli lokho. Ndiyani-update ke guys ndifuna ukubonisa indlela sezilalini ekuphilwa ngayo uba abantu ba-involved elifini yakho apha ezilalini nje kuyabuzwa bra. Yabona sisi besidibene naye ngoba besinyuka ngoku uyandibuza uba imoto bendingaziphinde ndibuye nayo na. Noba umithi ke you'll be asked uba who impregnated you. Like kezam ilapho akanqina ubuza uba sowusenzani ngoku yabo.
ubutshatile utshatele phi kweziphi ilali uthi wena utshate nompetsi nditshate nompetsi umpetsi waphi lowo utshate nomvenda utshatela venda like you will be asked the details kuyabulala sisi lalayo madoda leyiba hayi ayisukumi tu zibe zitshoke zilonda futhi ndiyeke hayi ndizonivulela ubhuti wena akekho for undivulela hambani ke out I had these braids for 2 months, guys. Like, ndandizenze nge-15 kaNovember. Namhlanje yi-19 January. Yabo? Bendingakazi uzikhula because andiboni into ecasa igogile mna apha. Qha kaloku ndivele iphuma i-rush ke ngoku ebusweni. Yile ingxaki. Thank you guys for watching. I really appreciate you. Yho, hey, nesichenene. I think maseningibona ngibona ndiyinyumi. Sendityalile umama uzothenga izityalo kule veki.